Khristian Labu la number 228, Ka kiang in um zing in Lalpa. Pathian chibai bûk hitiu. Lalpa kiang ah kipâk thu gen leh aw chungnung pen, la min pâk a la sak hi a pha na e. Zingkâl ah la ngilneina puanlat a, jan ah la ginumna puanlat hi. Thilgithei guisawm neite tawh, pêkkhuangte tawh, tingtang gihoite tawh kithua hi a hoi hi. Aw Lalpa, nang in la thilbawl in lei kipâksak in, la khut thilbawlte ziak ah lim in la sa ding ka hi. Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. Lalpa, tuni tâk hun tiang Home Crusade programte sunzawm kit thei in ka um u. Kamau lei puipiakna ziakin la kiang in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Lalpa, tuni tâk hun ah hin la thu leh la hung kipawlkhawm kit ding ka hiu a. In mun ah la thiltute leh Lalpa, mimal amau lemchan dan dungzui chiat ah la thiltute zosia â dingin nangma'n ka hung dot piak a. Thagau Thiangtho in Lalpa, a lungthim un thu gen inlang, pâkna la ka hung ngaithâk dingte, ka hung sak dingteu leh la thu ka hung ngaithâk dingteu pat in la Thagau Thiangtho in nangma'n lungsiat tak mai in Ngaithatute leh Lalpa, zia Home Crusade simtute zosia, la Thagau Thiangtho in ei pawl a, nangma'n Lalpa khawvel in a piak theilo kipâkna, thamuanna, Lalpa nangma ka nai zawk sêm theina ding uh, ka kikhopnau mal ei sawmpiak dingin la panpina ngaina in bangkim la khut ah kivopsak in ka Lalpau doi tak Jesu min ka don uhi. Amen. Thupuan vak nei hitin u. Tuni tâk ni 9 May kum 2020 tiang ah, Home Crusade program a la entute zosia Lalpa Jesu Khrista min vêl in chibai ka hun bawl a. Tuni tâk hun ah hin Tangval S.T. Satboi, Revival Speaker uh pat in Pathian thu ngaithâkna nei zawm kit ding ihiu. Ni 10, tha 5, kum 2020, Pathian ni, zingkal lam dâk 11 in Reverend S. Lama Vaiphei, Manipur Area Coordinator a pat in Pathian thu ngaitha kit i tin u. Chuleh nitâk lam Pathian ni zan a hin Tangval S.T. Satboi, Revival Speaker a pat in Pathian thu ngaithâkna nei kit ding ihiu. Chia to zel intin, i la gen taksa gual in Home Crusade program hi ni 11 tiang hung puang ka tin, ni 11, tha 5, kum 2020 a hin Tangval M. Sasang, Revival Speaker uh pat in Pathian thu ngaithâkna nei ding hiu. I gen taksa gual in 17 chan ahi, 11 chan kha puang lawk i tin uh. In mun a la thiltute leh Home Crusade program a la simtute zosia Pathian thagau umpina chang ah, thagau lam leh taksa lam malsawmna tamtak dong dingin doisakna hung kilan a. A he nailote hetsak sawn ah tamtak in zia kikhopna hun i mat theilo hun sung uh hin zia Home Crusade program mang ah Pathian a la hokhawm dingin Pathian min in kichial kit ui. Tu'in Pathian thu ngaithâkna lam nei to dingin kisai tin u. Tuzan ah thu ei genpiaktu ding Tangval S.T. Satboi, Revival Speaker, a hun man tamtak lo dingin i ko tau ai. Awle, i Home Crusade program tuzan a zan thumna tiang ei puitungtu i Lalpa Pathian kiang kipâk thu i vak gen masa. Zan nitâk hunte leh zan masa nitâk hunte khan Pathian in khawvel ah mihingte kiang ah hepina thu a puanzâkna thute leh ama lalgam nasep, ama sep bang sêm ding ah zia khawvel ah ei nutsia hina tawh kiton hin missionaryte chanchin ti haw kipat leh Pathian nai ding thu, Pathian nai ding dante haw holimkhawmna, Pathian thu i la ngaitha tau a. A zan thumna tiang chan pha eima ei puitung a, eima kiven theina ti khial ahi, eima kiven theina khial a, Lalpa'n eima ei puitung a, a lopi khop mai ah, hun pha i chan hi matkhial khâk a la um tak mai a. Aigupta lengpa Pharaoh chu a min chu mi husia, a hun pha mangkhialpa ti kha hi. Zia gual ah chun eima hile mi husia, i hun pha mangkhial i hi kha diam ti hi tuzan hun hin lungthim ngaitua in, Pathian thu a la ngaitha khawm ding leh Pathian thu a la holim khawm ding kisa hitin. Hun lemchâng leh hun pha hun doi um i nei hi, Lalpa'n ama lam kile kitna ding leh ama nai theina ding leh ama bêl theina ding ei piak zaw ahi ti hi ngaitua kawm in, tuzan hun chawlkâl khat in ni sagi a um a, ni guk zan, a nite kigin zan ti haw ei puitung kit ta. I kochuam, a bîk tak mai in kochuam mun chuam chuam ate haw leh Manipur area, Mizoram Synod Manipur area kochuamte'n tuzan hunte haw hi biakin ate, biakna kikhop ate leh pauchap khawmna hunte i la mat ahina tawh kiton in, Pathian thu i ngaithâk zing lai hin lunggil tak mai ah, a gentu keima â ding tak leh muntin a ngaithatu zosia leh a en zingtu leh a ngaitha zingtu â ding ah hin, eima mimal â ding ah hin le pauchapna'n lunggil tak mai in pan a la la a, a la pangkhawm dingin Lalpa Jesu Khrista min in i kichial kit uh ahi. Ahile, thumakai tam gen talo in Pathian thu a la ngaitha zom ding kisa hitin. Tuzan hun ah hin Pathian thu mun ni a la sim a la holim khawm ding kisa hitin. Bible ah hin châng kilâk tak mai, a neu pen kipat lian pen tiang in le i la het tâksa, châng gil tak mai leh châng kilâk tak mai Pathian thu a la sim thei tin. Johan bung 3 châng 16na, Johan bung 3 châng 16na Pathian thu la ngaitha hitin, a zaw phat leh Sam Number 49, châng 7 kipat châng 9-na chan a la ngaitha zawm dingin kisa hitiu. Pathian thu ngaitha hitiu. Pathian khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pe tai. Kuale ama ging taphot chu mangthailo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un. Sam 49, châng 7 kipat a hin châng 9-na chan Pathian thu ngaitha zawm hitiu. Kuama'n a hinna man ding pe thei pua'n tin, Pathian kiang ah hinna man ding kuama'n pe zo pua'n a. Thina tuak lo ah kumkhua sawt ah hin theina ding un, mihing hinna tatna ding chu a man a tam ma ma in, piak tin zaw ding ahi puai. Lalpa'n a thu a thak in ei malsawmpiak ta hen. Pathian man kun pauchapna nei hitiu. Ka kipâk ui he Pa, tuzan tiang chan pha hun thaveng tak mai lei siampiak a, nangma pawl theina hun nangma'n lei piak ziakin kipâk in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Aw Lalpa, la hepina hi aw khawvel in tuiguan a let a, a helo sâng tam tak a um ui Pa, la belam taimangte ahiu. La belam taimangte kiang ah hin tuzan hun he Pa, la suak tinglo tak mai hi la hepina thu tângkopi leh gen thei leh hil thei dingin nangma'n ka mûk ka kam ka ngaituana bangkim ei hon piak intin la panpina ka hung don ahi. Aw ka Lalpa leh ka Pathian, tuzan hun ah hin muntin gamtin ah nangma chanchinpha thu a la ngaithatute zosia thagau in nangma'n vil inla, nangma hepina thu hi ngaituana mai he hilo, lunggil tak mai he den ah ka hinkhua hin matpi ding leh nunpi dingin he Pa, tuzan la thu hi nangma'n a thak tak mai in a hung kigendok ding zosia la malsawmsa gendaw ei thei ngei dingin nangma'n ei vengtup ei umpi intin la panpina ngaina in ka Lal leh ka hukdampa Nazareth Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. Tuzan hun ah hin i thupi ding ahile, Home Crusade program ah hin Pathian nai ti thupi a la um zing sa ahina tawh kiton ah hin, a bâk kai in Pathian hepina ti thupi nei ding kisa hitin. I Home Crusade ah hin chu Pathian nai ti ahi. A main pi pen, a pi pen ahileh vang chu Pathian nai ti kha hi ding ahi. Zia chung ah chun Pathian hepina, Pathian hepina hi a thawn liu leu mihingte'n i don ahi dante haw vak ngaitua, vak holim khawm a, vak genkhawm ding kisa hitiu. Genesis a kipat a Thupuan hi bu 66 kigawm khawm ahi. Genesis a kipat a Thupuan chan hi i sim a, i ngaitua zing lai hin Pathian hepina thu hi a gen uar pen ahi. Mithiamte haw'n Bible a la suite haw leh Bible a thiamna sâng tak tak mai la neite haw in khuti hin a gen u. Genesis a kipat Thupuan sung ah hin, Bible bu 66 kigawm sung ah hin, Israelte chanchin kizikna zosia hi kila tha hen lang, Israelte chanchinte haw leh Pathian a chung ua nasep dante haw zosia kipai kichep tha hen lang hileh Bible hi ve ve tho in a tiu ahi. Zia ban ah chun Lalpa Jesu Khrista khawvel a hung len lai a nasep dante haw, a thilmak bawl dante haw hile kichep tha suak hen lang, kipai hen lang hileh Bible hi tho tho in a ti. Ahinla, thu sentence pakhat gual khat, Pathian hepina, hepina thu, Pathian a kipat hepina hi, zia hi kichep tha hen lang kipai mang leh, zia hi Bible hi talo in lekhabu mai mai hi ta'n a ti uhi. Zia chun bang a kawk pen em i ti hile, Bible â ding hin chabi poimaw tak mai leh a khaikhawmtu leh Bible ahina min pu tak mai chu Pathian hepina thu hi a la hi ahi. Israel mite kiang leh Gentile mite kiang leh, ahilo ahileh Judate kiang in a ti sek, mi chuam chuamte kiang leh Lalpa hepina pang in a kilâk zel ahi. Ziak ah chun i Bible lai mugil pen in hepina, Johan bung 3 châng 16na khan a gen ahi. Pathian in khawvel a hepi ma ma in, chutichun a chapa chang khat neisun chu a hung pe tai, a ti ahi. A nuai kha i vak sim suk ahileh, khawvel hi thiamlo chang ding leh khawvel mawsak ding hung sawl ahi pua, khawvel gitlona zosia hukdam dingin a hung sawl ahi ti khan a gen kit ahi. Zia chun unaute haw, Lalpa Pathian hepina hi, Lalpa Pathian i hepina hi a nasa. Zia khawvel ah hin chu tuiguan a luang let ta ahi. Ahinla zia lak a umte hin chu Lalpa hepina hi i hemil kha sek ahi. Ziate chu Lalpa'n belam mang a tite chu Zia chun tuzan hun hin belam mang hawl ding ah thalêk a hung pai Lalpa Jesu Khrista sulnungzuitute chu i hi ua. Lalpa hepina dong ah, ama hepina hechiantute chun Lalpa Pathian a thilmak bawlte bep buaipi lo in, ama ngaina in ama a hepin ama a nai zel sek uh ahi. Zia chun mihingte kihepina hi vak ngaitua leh Lalpa Pathian hepina, i Pathian hepina hi tawh khaikhin ding gual hi nai sai lo ahi. Mihingte hi i kihepina hile hawtna'n a zui zel sek ei ve. Mihingte kihepina hi chu hepina lem, tisa doina mai ma hepina hi a tam zaw hi sek ahi. Khanglaite a leh nungâk tangval, nu leh pa nuntua mang tasate bang hile i vak ngaitua ahileh, i vak nung et ahileh, mihingte kihepina chu hepina lem mai, tisa hepina mai, mêlhoi ziak a hem, hausat ziak a hem, ahilo ahileh lekha thiam ziak a hem, ahilo bang hem khat officer khat ahi ziak a hem hepina hi a um sek a. Ziate chu hi, ziate hung a um phat tak chuleh hepina hung kipan pai, a hung kipan chau sek ei ve. Ziak ah chun mi khat hoisak thu hepina neitute, jan khat thu a hoinate kiam ta hen lang, ahiloleh ama taksa ah ama hinkhua haksatnate tuak mai ta leh vang chu zia hepina a dau zel sek ahi. Zia chu ei ve tulai gam khawvel ahi. Nu leh pa'n kikhenna gam, u leh nau kikhenna gam, hepina tak tak Lalpa hepina gual a hepina i neilo ziak ahi. Mihingte kihepina chu hepina lem mai ei ve unaute haw. Lalpa Pathian i hepina i tawh khaikhin ding gual hi nai sai lo ahi. Ziak ah chun pastorte haw'n le la gen sek u, kochuam dan a kichêngte haw bang kitiamna um sek ah, thiampu âng leh i biakpa Pathian âng in, la zi chu ahilo ahileh la pawsal chu a mitchaw hen lang, elbai hen lang, huti khat in um leh le, bang hem, taisan pua'ng ka, thina nei khen lo ahileh ti bang in kitiamna um sek ah. Khawvel vaihawmtute hilo, kochuam puitute, Lalpa'n zia grep huan a nasêmtu ding a la guat puitute haw in lungthim sau tak mai a la gel uh ahi. Zia kitiamna Lalpa âng leh thiampute âng ah kitiamna kha a lul khop mai hi. Zia kitiamnate haw a san zia za zo talo a tulai kikhenna gam khawvel ahi ta. Nu leh pa'n kikâl ah kiningnop lona gam. I zi chu, a zite a hem ahiloleh a pawsalte a hem chu mitchaw elbai ahi lai in, a mitchaw elbai lem ah chun hepina, ka damsung a nang ka zot ahi khen khuti kha ti a ti tâng tâng nau a, hun hung chia phat tak chu a taisan zia sek uh ahi. Zia chu bang ziak tak i gen hem i ti le, hepina lem mai ahina kha hi. Zia chun zia hepina lem kha mihingte'n etkol gual leh hoi tak cha ven i guat vang in chu Lalpa kipat hepina hilo in, eima kipat hepina suak ahi ziak khan a to lo ahi i ti ahi. Ahinla Lalpa Pathian hepina, Lalpa'n hepina hi chu a to talua hi unaute haw. A thawn hepina hi, agape hepina chu ahi. Zia chun a thawn hepina, zia hi i dong ah Lalpa hepina hi a dai ngai pua. I phat ziakin bawldaw ding gual ahi pua. I gitlo ziakin leh a kiam chuam lo ahi unaute haw. Tuzan hun in zia Lalpa hepina i ngaitua nawn thak kit ta hitiu. Mihingte kihepina hi chu vang chu aw khai, tuni hun a kihepi char char, zing hun a kikhen kit mai hepina, hepina khawvel hin chu a to lo ahi mihingte kihepina. Maleh Lalpa Pathian hepina hi a to talua. Ama'n hepina le a damsung hinkhua ding chau hi pua. Kumtuang, kumtuang â ding ah, kumtuang tatna na chu hung siam ta hepina zan a hung sep ahi. Zia hepina hechiantute leh zia hepina muchiantute chun Lalpa Pathian a hemil pua a, a hemil lo a, a gel zingtute chun a nai zia sek uh ahi. Zia chun Pathian hepina chu bangmacha'n a siam thei pua. I phatna ziakin a siam pua, i gitlona ziakin le a subei thei pua. A thawn a zia khawvel ah hin a hung lût mai ahi kha. A thawn a zia khawvel a hung lût ahi. Zia chu i Bible châng i sim, i Pathian thu i simna khan a gen ahi. Pathian khawvel a hepi ma ma chu tichun a chapa chang khat neisun a hung pia. Zia khawvel a hepi ziakin Lalpa Pathian in a chapa chang khat neisun chu hung pe ta ahi. Unaute, tuzan hun kingaitua thak hitiu. Lalpa hepina man fu lo la hi ahile, tuzan hun nang â dingin thupukna hun ahi. Nang â dingin tuzan hun ahin la doitêlna hun ahi. Mihing in tulai tak ah i hun chan hi i hethiam ngai pua. Tulai tak ka chan hi bang hun hem ti hi het a poimaw khop mai a. I Lalpa Pathian in zan hun kha gen pua. Hung tung kit di hun le ei kawkmu pua. Mihingte â ding ah hun pha ei piak chu tu hun hi ahi ahi. La phuaktu'n la le gen a, keu un tunung tuma ka tiu in, nang in vang tun la ti ahi, a ti ahi. Lalpa'n tun a ti ahi. Ziaziakchun tu hun in Lalpa hepina man fu lo la hileh unaute haw, Lalpa hepina i ngaitua thak kit ding hin i kichial ahi. I mihing hinkhua siat dante haw i ngaitua a, tulai i chênna gam khawvel puak dante leh khawvel lopina kichu ah, vaihawm nopna kichu ah kinêktuana gam ti haw i ngaitua lai in chu Lalpa hepina hi ngaitua pha talo a, zia bep ah hin chu lungkham a beidong ah um theina gam khawvel hi mai hi. Maleh hilo zaw in Lalpa hepina i ngaitua nawn thak kit ding ah hin tuzan hun ah hin i kichial nawn ahi. Zia chun eima hinkhua hi, i mihingte nisin hinkhua hi kinei zing ahi. Zia chun mi gilo tawpkhawk in le a hinkhua gen ding tamtak a nei a, mi pha tawpkhawk in le hinkhua gen ding tamtak a nei ahi. Zia chun unaute haw, tuzan hun ah hin Lalpa chu hung zing taleh nang bang gual dinmun la ding diam? Lalpa chu tu'hin nangma tuak ding hung ta thut leh bang gual dinmun la ding diam? Ama'n a hepi gual nangma'n la hepi thuk nam? Kingaitua hitiu. Lalpa hepina hi a lopi talua. Lalpa hepina hi a nasa talua maw? Dit a dit zaw ding gual ahi puai. Gen a gen zaw ding gual ahilo ei ve unaute haw. Lalpa hepina hi a nasa talua ahi. Keima hinkhua in le ka hechian khop mai. Keima hinkhua hinle naupang cha ziang leh thil tamtak experience ka la nei a. Zia chun keima sapsap ah ka tuak dingin chu aw khai Lalpa hepina kichian talua ahi. Ka hun chia tasate ka thil a, ka la tuak zing laite haw le ka thil a, ka maban ah ka chia zel a dingte haw le ka thil zing lai hin, keima chauh hin chu zia khawvel gam ah hin chu muang thei ka hi talo ahi. Keima hatna bangma um pua, keima theina hile bangma um pua. Aw khai lopi ka la kisaknate, ting ka la kisaknate haw Lalpa âng ah ka tinlona ahi. Lopi ka la kisaknate haw Lalpa âng ka lopi lona a la hi zel ahi. Zia haw chu ka kimuchianna Lalpa hepina dong ka hi ti ka kihetchian a, ama hepina chu ka hung hetchian phat ah chun mi tawm ka hina lawm lawm e. Zia chun ka hinkhua chia tasate ka thil a, zu mun sa mun limna ka la umnate haw, keima nu leh pa thulo ah ka la toinate haw, keima hinkhua mani zalen nopna ah ka la chia, zia khawvel buakna zu mun sa mun ah ka la limnate haw ka la gel lai in, ka gitlo hun lai tak khan le Lalpa'n ei ngaidam hi, Lalpa'n ka gitlo hun lai tak khan le ei la hepi ahi ti ka geldok a, a lopi talua hi unaute haw. Tuzan hun ah hin nang bang lungthim la gel em? Lalpa hepina hi ngaitua thak ti. Nangma zia khawvel buakna ah, zia khawvel gitlona la kitalbuai zing lai leh Lalpa'n a hung hepi a, thilphalo lak la um lai leh Lalpa'n a hung hepi a, Lalpa hepina kha a dailo ahi. Zia chu le hetchian ding Setan in a lau tak zet ahi aw unau. Setan a lau pen chu Lalpa hepina i hetchian ding hi Setan a lau talua ahi. Zia chu hetchian lo dingin i lungthim nisin in ei thêm sek a, nisin eima doidan lampi ah gual ah ei pui sek a, maleh Setan doina lampi a la hi sek ahi. Zia chun sual lampi chia zing lai in, eima lungsung ah chêng Thagau Thiangtho hi chu a kap zing ahi. Thagau Thiangtho hi chu a lungngai zing ahi. Keima ngei leh ka hun chia tasate ka thil a, keima hinkhua zalen tak mai ka la um a, keima ka bawl theina thu ah, keima ka sepdaw theina thu ka la kimual zing hun lai tak mai kha, kei a hin dinmun dengdel tak mai leh dinmun la um tak mai ding kei ti ka kihechian ahi. Ahinla zia hun ah khan chu vang chu bangma kihetchianna ka la nei pua. Maleh ka hung kinunghei a, Lalpa hepina ka hung mat fu ahile, zia khawvel hin chu chu aw khai, ei haw tak zet ta ahi. Unaute haw, zia khawvel thil zosia paithai Lalpa hepina dong in, i taksa i lungthim pumpi Lalpa hepina i kilatsak hitiu. Zia chun kilatsak le hinle Lalpa hepina i kipe thuk thei diak lo nalai ding ei ve. Zia chun hinna leiba hi ding a ngai hi. Ama Zakai ngei khan Lalpa Jesu Khrista a in a hung tun phat ah chun, Lalpa, midangte a diklo tak mai lêpgûk ka la nei a, keima diklo tak mai bawl ka la nei tâk inle, ziate haw zosia chu a mun lian ding ting ka, ti'n thupukna a la siam ahi. Sedawl minthang, mi hausa, Lalpa a la mu chian lo ah, hepina a la dong lo pa khan, a don ah kipat ah hin chu aw, ama hina lam a kimu chian a, ama hina lam a kimu chian phat ah chun, Lalpa âng in a piak thuk ding a hawl ta ei ve. Zia chun unaute haw, i hinna leiba Lalpa'n ei piak hepina hi eima'n bang gual ei pe thuk diam? Lalpa'n a hepi bang in nang ama la hepi ding chu la mabâk ahi, la bat ahi. Zia chun unaute haw, ama Zakai ngei kha lopi tak mai in a um a, ahinla Lalpa Jesu Khrista a in ah a va chia a, a in ah chanchinpha thu a va tung a, zia chanchinpha thu kha hepina'n a zui ei ve. Zia hechiantute chun zia khawvel hi a nusia sek u, zia khawvel hi tawh a kikâk sek uh ahi. Zia chun unaute haw, tu zan hun a hin i lungthim gobawmte haw hong thak kit in, Lalpa'n zia khawvel a hepi a ti hin, zia khawvel lak ah hin kei hi pang ka hi ti kingaitua thak hitiu. Pathian hepina hi a man a tam talua, chawk a chawk zaw ding gual hilo ahi. Sam i simna chun bang a gen em? Kuama'n a hinna man ding bangma pe thei puai. Kuama'n a hinna man ding pe thei pua'n tin, Pathian kiang ah hinna man ding chu pe zo ding a hem a ti ahi. Ahi ngute khai Lalpa hepina, a hepina ziak ah hinna i chan hi, kumtuang hinna i chan hi chawk a chawk zaw ding gual ahi pua. A cha zo ding vannuai leisiat minsak lak hi umlo ahi. Maleh ama chun a hepina chu a thawn in zia khawvel in a hung sawllut ta ahi. Zia a thawn a zia khawvel a hung sawllutna chun Calvary Lalpa Jesu Khrista in a kichian ahi. A chapa Jesu Khrista khan a kichian khop mai hi. Zia chun hepina a hung sawllut ta ahi. Zia hepina huang ah um ah, zia hepina mun ah khawsa ding ah chun Lalpa'n nisin a hin ei nai in a ti ahi. Unaute haw, tu zan hun kingaitua thak hitiu. Keima hatna ei pepa Khrista jal chun bangkim ka bawl thei, sawlchâk Paul in a ti gual in, eima hatna ei pepa Khrista lam he in, eima hepitu Lalpa Pathian lam he in, ama jal chun thil bangkim bawl thei ka hi tin a min bep suang hitiu. La phuaktu'n a gen a, khawvel mite'n ei entawm maleu la min bep suang ing ka ti. Aw, khawvel mite'n ei entawm hen la, zia khawvel mite'n ei mu tawm zing maleu Lalpa min bep suangtute chu a nau a vâk ahi. Unaute haw, suan ding nang bang la nei em? Nangma hinkhua kha kigel thak ti. La pilna, la thiamna kha la suan ding a um pua. La hausakna kha la suan ding a um pua. La suan ding chu Lalpa Jesu Khrista cross bep chu la suan ding ei ve. Ama sawlchâk Paul a khan le a gen hi, ken vang ka Lalpa Jesu Khrista cross lo ngal chu ka suan lo ding zia mai chu a ti ahi. Lal cross lo ngal chu i suan lo ding zia mai chu. Zia chun unaute haw, suan ding kiti mihiamte'n i nei hi chu aw, khai Lalpa a la hilo zaw sek a. Khenkhatte'n a hausaknate a suang sek u. Khenkhatte'n a neinungna jat chuam chuam, a pilna a thiamnate a suang sek u. Ziate kha chu vang chu zia khawvel hin kum za dai ding le um lo ahi. Tu ban kum za nung leh khoi tak in la um diam? Tu ban kum za nung leh khoi tak in la um diam? Tu hun a hin Lalpa Pathian hepina huang sung la um lai hin, i Pathian nai nuam lo la hi ahileh, tu ban kum za nung phat tak chuleh nai tei tei ding la hi unau. Zia kihen i naina hin, kipâkna tawh i nai theina ding ah chun Lalpa hepina i lunggil kichiansak a poimaw tak zet ahi. Lalpa hepina lunggil kichiansak ah, ama'n zia khawvel a hepi a chapa chang khat neisun chu a hung pe ta ahi. Nang leh kei thiamlona zosia kha thiam in ei ngai ta. Calvary i gitlona zosia kha a thisan a chapa Jesu Khrista'n ei sil thiang ta ahi. Zia chu hepina jal ahi ve unaute haw. Rom bung 8 chang 35na chun bang a gen em? Paul in Khrista hepina chu a mu chian talua maw? Aw khai ka Lalpa, ka Lal Jesu Khrista, ei tatnate haw kei â ding a nasa talua, Jesu Khrista hepina hi nasa talua ti'n a la gen ahi. Zia hepina chun bang in ei khen zo ding hem a ti ahi. Khrista hepina chun bang in ei khen zo ding hem? Chemjam in a hem, kial in a hem, natna in hem, hi phalo in hem ei khen zo pua'n a ti ahi kha. Sawlchâk Paul in a mu chian talua ahi. Unaute haw, Rom bung 8 châng 35na khan sim suk in la, châng 39na chan kha vak sim ti. Zia châng 39na chun bang gen em? Khrista a um Pathian hepina a ti ahi. Zia chun Bible châng i sim kha a pawt chet ahi kha. I Lalpa Jesu Khrista a um Pathian hepina ti kha ahi. Ngai ti mu unaute haw, i Lalpa Jesu Khrista a um Pathian hepina khoi tak mun a hung kilang a hem? Aw, tâng hoi Calvary, mite'n musit maleu tâng dang zosia sâng in kei'n vang ka ngaina pen a ti la phuaktu khan. Zia Calvary tâng chu Lalpa Jesu Khrista a hung thok ma khan, migilo tawpkhawkte khetdenna mun ahi. Thi thei khop hial a gitlona neite haw, zia Calvary tâng khan a khen den u. Zia tâng chu hânsia law tâng ahi. Zia tâng chu tâng bol law tak mai, tâng tenum tak mai ahi. Judate vang vang chu zia tâng pang lam chu hung haw phat tak ua le, le lam ngai in zia tâng chu a pêl sek uh ahi. A mai lam zawn le en lo in, zia tâng lam zawn kha le en lo, le lam ngai in a chia sek uh ahi. Zia tâng chu tâng tenum, tâng bol law tak mai ahi. Mite musitna tâng, mite'n migilo tawpkhawk thina mun a ngai uh ahi. Maleh Lalpa Jesu Khrista zia Calvary tâng chun thing cross le ka hung thok kipat a khan aw, a thi nung kipat a khan chu zia tâng chu tâng dang zosia sâng in tâng mêlpha pen ahi ta. Tâng dang zosia sâng in tâng thiangtho pen a suak ta ahi. Unaute haw, aw, tâng hoi Calvary, mite'n musit maleu tâng dang zosia sâng in ken vang ka ngaina pen titute chu Lalpa Pathian hepina hechiantute, ama um zingtute leh ama nai zingtute hi, te â ding ah chun zia tâng chu tâng dang zosia sâng ah chun ama ding tâng mêlpha pen, tâng thiangtho pen ahi ei ve. Thil a la chia tasa, sâng danglam theilo Lalpa Jesu Khrista hin a hung sâng danglam ta hi. Zia chu bang ziak a hung sâng danglam hem ti leh hepina ziak liu liu ei ve unaute haw. Tâng musit um pen a tâng bol law pen kha, tâng thiangtho pen a hung chansak a, tâng musit um pen a tâng ngainat um pen a hung chansak ahi. Zia tâng chu bawn a hung thokna mun zia gual lawm ah tâng ngainat um leh tâng thiangtho ahi ahileh, zia chu hung thokna mun a hung ding ah, ei hung tandoktu leh a tandaw, ei tatdawte haw chu aw ama â dingin thiangthona lawm ding e. Ama â ding ah hin chu aw ngai um pen, ama â ding ah chun mi thiangtho pen i hi tau ahi. I bollawna zosia kha ama'n a hung sil thiang ta. Lalpa'n i bol, Pa Pathian i bollawnate kha a en ta pua maw? I bollawnate kha hung het phat phat tak chuleh a chapa Jesu Khrista thisan a sêl mang zel sek ahi. Zia chun unaute haw, eima i sil thiang i hi tai. Zia sil thiang lam chu kihelo in, Lalpa hepina helo in i la vâk mang sawt tal ta ahi. Tuzan hun kihei thak kit in Calvary lam en thak kit ta hi tiu. Ei â ding a tatna hi a nasa talua ahi. Zia hi chu vang chu chawk a chawk zaw ding gual ahi pua. Nei a va nei ziang ding gual le hilo ahi aw unaute haw. Thina tuak lo ding ah kumkhua sawt ah i hin theina ding ah chun ama'n a chapa Jesu Khrista chu hung sawl ta ahi. Zia chu hepina jal liu liu ei ve. Zia hepina dongtute chun aw Lalpa hi a nai sek u, Pathian a nai sek u, a hepina a muchian sek u ahi. Unaute haw, tuzan hun muchian la nuam em? Tuzan hun hetchian la nuam em? Khrista kei â dingin a hung thuak in, Khrista chu kei sikin, ka gitlo sikin a hung thi ta. Ama thuakna ziakin kei hi Lalpa Pathian a thuak in ei nga in, ama thina ziakin kei gitlona a thi in ei nga in, ama thawkitna ziakin kei hi Lalpa Pathian âng ah tho kit ding ka hi, ti in tuzan hun la lungthim kot hong thak kit in, nang thupukna la siam ding Lalpa'n a ngâk zing ahi. Unaute haw, a thi a vokna ziakin ei hi tuamdam i hi ta maw? A thawna kikoppitute hi ta. Van mun ah khun ama lopina, Lalpa Jesu Khrista lopina tawh lopina changkhawm dingtute chu kihi ta ahi. Zia chu hepina jal liu liu ei ve. Zia hepina chu hechian lo in i hinkhua hi i la mang tham, i la mang bei mai mai ta sek a. Zia chu hilo zan Lalpa hepina huang a chia ding ahin, Lalpa'n ei chial zing ahi. Mihing hinna tatna ding ah chun a man a tam ma ma a. Piak a piak zaw ding gual ahi pua, piak a piak din ding gual le hilo ahi. Maleh Lalpa'n i hinna tatna ding ah chun Calvary in a hung thuak a. Pa'n a chapa Jesu Khrista Calvary in a hung sawl ahi. Calvary in a hung, zia khawvel ah hin a hung sawl a, Calvary a hung thi ahi. Zia chun Johan thot 1 bung 3 châng 1na khan bang gen em? Ngai tiam u, Pa'n a hepina chu a thup, Pa'n a hepina chu a lopina lawm lawm e a ti ahi. Ngai tiam u naute haw, Pa'n a hepina chu a lopi talua, a cha ei sak ta hi a ti ahi. A cha ei sak ta hi, bang ziak a cha ei sak em ti leh a hepina ziak a cha ei sak ahi tai. A cha hi lai a la vâk mang ta, a cha hi lai thumat lona ziak ama tawh la kikhen tasa kha, ama'n cha ei sak kit ta ahi. Cha ei sak kit nung ah chun bangtin em unau, i thil chin tasate va lâk kit ding? Bangtin em unau, Lalpa âng ah kipat ah i taimang kit ding, taimang kit talo ding in tuzan hun ah i kichial ahi. Unaute haw, kingaitua thak hitiu. Tulai tak ah hun i ton, i tuak lai tak ah hin lungngaina hun, beidonna hun ahi i ti. Maleh ama lam kile kitna hun lemchâng tak mai Lalpa'n ei piak ahi. Lalpa'n ama lam kile kitna hun lemchâng tak mai ei piak hun ah hin, i hun neisun hi mangtham mai lo dingin, mang bei mai lo dingin tuzan hun ah hin i kichial ahi. Tulai tak khawvel a buaipi, hipi hung kithanlim ah chun, insung maichâm dinlote'n le a hung din u, mani fial le la pauchap lote'n le a hung pauchap u, Lalpa Pathian a la nailote'n le a hung nai u, Bible sim lote'n le Bible simna châng a hung he ua, a sim sau sau u, i sim sau sau u. Lalpa hi nai a, Lalpa Pathian lo ngal i bel ding zia khawvel a um puai i ti. Ama lo ngal i zaw suan ding bangma um puai. Bitna, ama kipat in bitna um hi ti in i lung i hung hei a. Bible simte le i taima khop mai a. Hun i hung sawt deu deu, hung sawt deu, tha khat lam a vâl ta. Lockdown sung mai mai tha khat lam a vâl ta. Kikhopna i nei dante haw hi a hung zum deu deu a. Mani fial le la pauchapte le i pauchap pua deu, i pauchap pei pua deu deu a. Lalpa biakbûk a la ngainate le i ngainatna hi a dau til til ta. Kikhopna hun hi chu um lo den le le khawksa lo bangza them ki um ta din ginchâk a um a. Zia chun unaute haw, i lungthim i ngaituana Lalpa ding i sân nung ah hin chu, zia khawvel lam ngai in kihei kit talo dingin Lalpa'n ei doi ahi. Lalpa Jesu Khrista'n a la gen ta kha la. Kuale lo kaina langkawntu tasa ah nung lam entu chu vang chu Pathian gam mi hi tâk ahi puai a ti ahi kha. Unaute haw, zia hi leng phalo khawvel a hung lût lim ah, insung maichâm i din a ulsun tak mai i dinnate haw kha ngaitua thak kit hitiu. Fial le pauchapna i neinate haw kha nei thak kit ta hitiu. Hun i hung sawt deu deu a, i kikhopnate haw le a zum deu deu a. Pathian i ko u a sawt deu deu a, i launate haw le a kiam deu deu a. A bul lam a dawn lote'n le tuni dawn kit ta. A bul lam a gu lote'n le tuni gu kit ta. Gitlona i pan thak kit ta hi. Kingaitua thak hitiu unaute haw. Lalpa hepina thupi talua. Zia sual ngawngkul ah chun tâng kit mai mai lo a, sual suak a tâng kit mai mai lo dingin Lalpa'n ei doi ei ve. Bazarte haw hung kikhâk a, dawlte haw hung kikhâk a, zu zuaknate le kikhâk a, thil phalo bawlna jat chuam chuamte le kikhâk a, ahinla hun a hung kân a kihong zel a, kihong zel a, zia hun chu châng ahin i buai gam ta sek a, Lalpa hepina i mu chian lo ziak hi ei ve unaute haw. Hun chomcha khat dawn lote le tu'n a hung dawn thak kit u. Zia chu hi naisai lo ding ahi. Lalpa la pai tâksa kha, la nusia tâksa kha nusia ding ah ama cross paw ding hin Lalpa'n a hung chial ahi. Kingaitua thak hitiu. Piangthak, piangthak kisa hita, ama Pathian hepina kichian lo i gam sung a tam talua. Unaute, tuzan hun kingaitua thak hitiu. Eima Pathian hepina kichian a ngai a, eima Pathian hepina hi kilatsak zing a poimaw ei ve. A petu Pathian lam chu a kichian a, eima a dongtute lam i kichian ngailo sek ahi kha. Zia chun chomkhat hinkhua siam thak, Mite a pauchap lai leh pauchap thei ve sam, mite a kâp leh kâp thei ve sam, mite a la pai leh lam thei ve sam gingtu i gam ah kitam talua ta ahi. Kingaitua thak hitiu. Zia chun kuale Lalpa hepina hechian ah, Lalpa hepina mantute chu zia khawvel in nang zo pua, zia khawvel lam en in kuama kinungle kit ngai ta sek lo ahi. Unaute haw, tuzan Lalpa hepina hi man chian in, Lalpa hepina i ngaitua thak kit in, Lalpa hepina hin nangma i kipumpiak lut ding hin Lalpa'n a hung chial ahi. Lalpa'n ei chial zing ahi. Zia kipumpiak thakte chun Lalpa a nai sek ua, Pathian a nai sek ua, a thilmak lopi bawlte chu a gen chian zel sek uh ahi. Unaute haw, Lalpa nai ding ahin, tuzan hun ahin, Lalpa hepina thu hi hechian ding ahin kisa hitiu. Sawlchâk Paul a ma ma in la gen kit ahi. Korinth thot khat bung 13na khan hepina thu ana gen a. Thugen theinate haw nei in, tângte haw leh kichawn theina ginna nei ziang maleng le, keima'n hepina a um lo ahile, khutbet git tawhbang mai, dâk khet git tawhbang mai hi ding ahi, a ti ahi kha. Zia chun unau tawh hepina hi a laimu gil pen hi ti i la gen ta. I Bible thun hepina hi a laimu gil pen ahi. Zia hepina chun thinlung tâk pen tin a ti gual a sunêm thei a, migilo tawp khawk le a lungthim a sâng thei ahi kha. Zia hepina hi gâl van hoi pen ahi. Hepina hi gâl zotu chu ahi ti ngaitua thak kit ta hitiu. Zia hepina chun thinlung tâk tak mai a khoi nêm a, zia hepina chun thinlung kisâng theilote a sâng danglam ahi. Unaute, Lalpa hepina Calvary hung luang lût, ama hepina Calvary hung hawm a lam ah, zia khawvel a don ding a hung sawl i Lalpa Pathian lam hi nai ding ahin tuzan hun ei kichial ahi. Migilo tawp khawk, tualthat, minthang tak mai, ama hinkhua kisâng thei ding ah leh ama leh ama le kigingcha talo. Ama hin, ama hepitu ding ama'n le a mu zaw tâk lo. Ama'n le a hepitu ding a mu zaw lo. Te haw'n le Lalpa hepina hung mu chian phat tak ua hile, a hinkhuateu a sâng uh ahi. Unaute haw, tuzan hun ah hin kingaitua thak hitiu. Lalpa hepina hi keimate chung in le a kichian talua. Lalpa hepina jal hilo leh vang chu tuzan hun ah hin ka suapi lam âng in hung ding lo ding ka hi. Lalpa hepina chun ka chamlo in ei sawl ahi. Aw, Khrista hepina chun ka chamlo in ei sawl, sawlchâk Paul in a ti gual ahin, tuzan hun ah hin mitin hi, aw, Khrista hepina in ka chamlo hi, ka chamlo ei sawl e ti thei leu hin chu, zia khawvel gam in chu kithatuana le um pua'n tin, zia khawvel gam in chu kidodilna hile um lo ding ahi. Unaute haw, eima tisa chung chiat ah hin Lalpa hepina a kilang ahi. Kingaitua thak hitiu. Keima hinkhua ding le a kilang ahi ka ti, ka gen ahi, a kilang ma ahi. Keima hinkhua gen sese lo leng le tamtak in a hechian le um in a, a hechian tasate'n ka hinkhua nungthial intin uh, keima ngei in le ka nungthial a, Lalpa hepina hi a kilang talua ahi. Lalpa hepina hi a kichian talua ahi. Zia chun Calvary hung luang ah, Calvary a kipat ah Lalpa'n a hepina hung tâklat, keima ngei le ka la don ve hi a lopi talua ahi, unaute haw. Nangma ngei le la don ve hi a lopi talua ahi. A lopi e, ka zia lopina chu piak thukna ding ahi chun, nangma'n bangma hi thei bawl thei la nei pua. Lalpa nang a theina kha he kiu kiu a, zia nang a theina kha pandok ah, kipandok ah, zia khawvel sual gâl hi to ding hin Lalpa'n a hung chial ahi kha. Zia chu he zing kawm ah hin, i khawvel gualte hi tha in, Lalpa lam ah kile kit ding hin tuzan hun ah hin i kichial ahi. I thutawpna ding ah hin, unau, Sunam numeinu kiang ah Elisa in a suakpa Gehazi a sawl a, a thugen kha ngaitua thak ti. Nang la pha nam, la pawsal a pha nam, naupang a pha nam? Zia gual chun unaute haw, tuzan hun ah hin kingaitua thak in, nang ah kipat in thupukna siam in, answer nang ah kipat nang kiang in a um ahi. Nangma kha la dam nam, la dam nam, Lalpa hepina puan la kituam nam? Cross a damna kha nang la chang em? A chang la hi, unaute haw. Cross a hepina kha, damna kha nangma la chang ahi. Ziak ah chun nangma hi la pha nam, la dam nam? Lalpa hepina in la dam nam? Kingaitua thak in. La insung a dam nam, la insung a dam nam, unau, la insung a dam nam? Tuamdam ngai hem? Tuamdam in. La sungkuan un Pathian nai thei dingin mansan la um na vem? Tuzan hun in unau, insung kuan kiang Pathian nai dingin mansan la um nam? Kingaitua thak hitiu. Nangma kha la dam nam? La insung a dam nam? La insung kuan a Pathian nai dingin mansan la um nam? Sunam numeinu kiang Elisa'n, naupang kha bang a ti em, a dam nam? La pawsal a dam nam? La pawsal a pha nam? Nangma chu la pha nam? a ti gual ahin, unau, Lalpa âng ah hin nang hi veisi tak mai, natna gim thuak tak mai le la hi thei ahi. Zia khawvel natna thuak ah, sual natna thuak ah um zing la hi em? La dam nam? Zia kipat hin la dam nam? Lalpa hepina puan in a hung tuam dam nuam ahi. Kingaitua thak inla, la insung boruak kha a pha nam? La insung kha a dam nam? La zi tawh la kikâl uh, la pawsal tawh la kikâl uh, la cha la nau tawh la kikâl uh, la talpi la talpu tawh la kikâl uh a dam nam? Kingaitua thak in unau. Zia chun Lalpa hepina hin a tuam dam thei ahi kha. Zia chun la insung kuan ua hin Pathian nai thei dingin mansan la um na vem? Pathian nai thei ding ah mansa um lo la hi ahile, Lalpa hepina hi he thak kit in, Lalpa hepina puan in kituam lechin, insung kuan kim hin Lalpa Pathian, ama ei ko zing pa i Pathian hi kinai thei ding ahi. Zia ding ah chun Lalpa'n a hepina hin ei tuam dam ahi. Unau, la insung Lalpa hepina'n la tuam dam a ngai a. Nangma mimal Lalpa hepina'n la kituam dam a ngai a. La insak la inthang tawh Lalpa hepina'n la kituam dam a ngai tak zet ta hi. Unaute haw, tuzan hun kingaitua thak kit in, zia thupukna i siam ding kisa hi ti. Eden natna a la na zing la hi chun, Lalpa'n nangma hung tuam dam nuam a. Zia tuam damna na siam ding ah chun Lalpa Pathian khawvel a hepi ma ma ahi. Pathian khawvel a hepi ma ma chu tichun a chapa chang khat neisun a hung pi. Nang leh kei i damna ding ahi, i insung damna ding ahi, i mimal nun a damna ding zaw ahi kha. Unaute haw, Lalpa hepina puan in la insung tuam dam thak kit in, zia hun pha la chan hin Lalpa hepina muchianna'n kinei zaw dingin tuzan hun hin i kichial ahi. Zia chun hinna man piakna ding a lul talua maw, chawk a chawk zaw ding gual hi pua. Lalpa'n Calvary a thawn ei piak ahi. Zia hepina in insung tuam dam kit ta hitin, Pathian hepina in eima kituam dam kit ta hitin, i khawtâng tuam dam kit ta hiti. Zia hepina i muchian ah, Lalpa hepina huang a bit tak mai um ah, ama ah dam hi ding hin Lalpa'n tuzan hun a thu tawmchai gen chu ei malsawm piak ta hen. Amen. Pathian thu lopi tak mai Tangval S T Satboi, Revival Speaker pat in i ngaithau a, thiltute leh a la simtute zosia'n taksa thagau maljawlna i don belap i kinem ahi. I program uh vak sulang kit i tin, zing Pathian ni zingkâl hi dâk 11 le Reverend S Lama Vaiphei, Coordinator, Manipur Area, Mizoram Synod a pat in Pathian thu ngaithâkna nei tin u. Nitâk lam dâk 7 a hun ngai ma'n, Tangval S T Satboi, Revival Speaker a pat in Pathian thu ngaithâkna nei kit ding ahiu. Kochuam mipite'n Home Crusade YouTube channel i leh en ui ti, analytic report pat in a kimu, kipâk um ma ma i la tawsat ui ti a kimu, entute thiltute tampi i la um ui ti a kihe. Zia gual ah kitawsattuana leh Pathian thu leh lai kipawlkhawmnau nasa tak in a lawting i ti he ziakin kochuam mipite, a la thiltute leh a la simtute chung in kipâk thu ka hung gen a. A la en zom zel ding leh Pathian thu leh la dangchâkte kiang ah a la thot sawn a, la en sawn ding ah a la thezâk zel dingin le ka hung chial bawk ahi. Tu'in Pathian pâkna la, la puitute pat in sakhawm kit i tin u, amau nei hung pui intin uh. Zia sakhawm phat, zaw phat u le pauchapna nei in i hun khâk ding hiu. Tu'hin la puitute hun pe tai tiu. Khristian Labu number 26, Aw Hepitu Pathian in. Aw hepitu Pathian in, i lungthim sung uh hi, i lungthim sung uh hi, thagau ei pia kipâkna, thagau ei pia kipâkna, khawvel pilna'n a zo zo pua, khawvel pilna'n a zo zo pua. Mihing mi hinna hi chu, pauchap i tiu. Lalpa, tuzan zan thumna tiang nangma'n lei pui tung a, Home Crusade program ka neiteu Lalpa, mangchai zel thei dingin ka pauchapnau mawl takte nangma'n lei dawnhu piak zel ziakin lopinate, chawihoinate ka hung piak uh ahi. Nangma chu beltâk Pathian la hi, la mite la thatham ngai pua. Lalpa, panpi ngaite lei panpi a, Lalpa, ka pauchapnau mawl takte la dawnhu a, la hepina ka chung un mu thei in la latsak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen uh ahi. Tuzan hun a hin, in mun ah a la thiltute zosia leh Lalpa, zia Home Crusade a la simtute zosia, a thak a thak in la thagau in nangma'n pawl thak in lang umpi inlang, thu leh la ka ngaithâkteu a pat a Lalpa, taksa leh thagau ah malsawmna nasa tak ah ka don u. Lalpa, aw, zia hipi buaina kâl ahile, nangma thagau umpina leh nangma kipâkna thak leh nangma hinna thak ka lâkna nâk uh zia Home Crusade program tungtawn a hung hi thei dingin lungsiat tak mai in ka program uh umna laite leh tuzan Lalpa ka hung chia zelna ding uh leh malam ah ka chiana zel ding uh le nangma'n la ka mau ei puipiak ding le ka hung don kit uh ahi. Lalpa, zia program hi mite â ding ah malsawmna hung hi a, la min lopi chawisâng hung ni dingin nangma kiang in la panpina ka hung don sawn sawn kit uh ahi. Tuzan program hoi tak lei matpina ziak kipâk thugen kawm in, nangma umpina ngaina in zia zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen.